Tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyaɣa daan ka yee tum la 247. Kaman Asalima din gahim bɔŋɔ ka ti niŋda kana kaman how program zuɣu a nongo program zuɣu. Abdibasi Kwechiri Akulana, as always, discussion segment with my noble producer Yusuf Abu Turzong, Bajin Balama, mino ya ʒin kpe ŋɔ ni ti zaŋ n zamzam yɛltɔɣa shɛŋa din ku be biɛhigu puuni nya ti yɛn tabi sɔŋ bee n yɛn be sambani ni ka pahi ti hankali shɛli tabi sɔŋ ti shɛm ka biɛhigu maa mali ka ti zaaha beni. Issue nyɛla Tamale South MP, Lawyer Haruna Iddrisu, presents Vitin Kobili-Magu Road in Parliament demanding answers from Road Minister. Oh, sorry. Mabia, highlight maa ni highlight li shɛm bɔŋɔ. Bihi ba piri Haruna Iddrisu, o yiɣisi Parliament ni n-zani. Di baa bahindi ka di nyɛla Kobili-Magu mini Vitin tiŋ puuni pala ka di mi pala shɛli Vitiŋ polo nim maa bee Kobili Magu nim daa to ayirimo yɛli ni din tooi zooi ka ti mi li shɛm ni yuuni ŋɔ palli yi kani sori ka ti yɛli ba ni bi vooti ma to ka o daa bi zaŋli Vitiŋ ka zaŋli kpɛ parliament n ti yiɣisi road minister zali ni o dimaanila answers ni o zaŋ kuli yiŋ ti ti domi ŋun yi labi yiŋ ka bi ti bo o gba bi mi o ni yɛn yɛli ba shɛm wula ka a mali bee wula nyɛbu ka a nyɛ zaŋ chaŋ di polo. To. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ti yɛn dila alizama ŋɔ maa ti milinsi tariga. Ti yi yɛli zaŋ ti zuɣu kpiintali m-bala. Ti mi yɛli ka di tam dede. To, yi lan kpahimiya nuu viɛnyɛla ti ti. Tamale South. Tamale South nim nyɛla constituency shɛli ban saɣi ti bɛ MP maa, Lawyer Haruna Iddrisu, ka di mali yaa pam. Bɛ saɣi ti o viɛnyɛla ka sokam zaa mi li. Hali Haruna Iddrisu mali binshɛli gba n kuli mali time o ni tooi kuli bi niŋ campaign o constituency maa ka be other constituency ka mali too sure that o yɛn dimi laa mini shiri yɛn yɛli. So di niŋ ka lala ninsalinima maa bi ti mali ni lala MP maa zaŋ chaŋ bɛ pala ni bɛ yɛli muɣisira muɣisira polo hankali lan kam zaa ha a yi nyɛ lala nira a ni daŋ n kum a naaloŋ kumsi. To di naaloŋ kumsi ka Lawyer Haruna Iddrisu kum maa. Pɔi ka n naan yɛli ni yɛli shɛli ŋɔ, bɛ kuhirila kuhigu maa zaŋ jɛndi pali shɛli din gbaagi Vitiŋ nayili shee n-ku zaŋ halli nti kpe Gukpɛɣu Tuwa. Ka kuhiri kuŋ maa n-gbaari binshɛɣu din gbaai Tasek Junction halli ti yi Senate Flat. Lala pala ayi ŋɔ maa. Hal a yi ka constituency maa ni, a gba nyaya. Di ku yɛn benimi ka yi ti nya ka di ŋmanila contractors bela di zuɣu ka di ku beni n-ti lahi fɔhi. Lala ka di kuli niŋda, lala ka di ku niŋda, lala ka di ku niŋda. A nyaya hali vitiŋnim yɛtɔɣa ŋɔ ni ti yoli yina ŋɔ maa, di niŋ ma lahiʒiri pam. Because ni pun wumdi yɛtɔɣa shɛŋa tiŋgbani ni ka di ti naan yina ŋɔ maa, bɛ ku yɛrila saha shɛli kam. Lɔyaruna lɛbigila o nyaaŋa biriti, lɔyaruna lɛbigila o nyaaŋa biriti, and ka o mi residence be Vitiŋ. A yɛn maa zuɣu hali n ma bi so ŋun daa ti fabili o fabila ka so ŋun yɛli ni ai ni ŋɔ ni Vitiŋ nim zaŋla bɛ pala malibu ni bɛ yɛli muɣisira n zaŋ nyu koma Lɔya Haruna yiŋa. O daa bi kpaŋ o maŋa. Lɔya Haruna Iddrisu tumi ni o niŋ nimmɔhi din saɣi nimmɔhi. Di yi pa lala, di yi pa lala. Lala yɛlli ŋɔ nyɛla din ni tooi vuugi o jilima pam. A yi kana ti yuli Kobili mahigu palli maa, hali saha shɛli daa ti beni, lala palli maa daa chaŋmi hali nti gbila mɔɣili sɔŋ di sunsuuni. Mɔɣa, to ni ku bɔri ni a yɛli shɛm m-bala. Personal, man maŋmaŋa, dahin shɛli n daa ti baɣili bi so o yi n daa chaŋla company shɛli Far East. Ka yi nimaani labirina vi tiŋ. A yi ku nya ka kom doya ka a ba moto na ti gbaai kpe din ni dula, ka a mi lala kom m-bala, ka kana ti puu ni ku puu n-na n-zani la din ni. Ka di gbaai ma ti a tuuli ni daa yɛn bɔhi bɔhigu shɛli, n daa yɛli, A ya Lɔya Haruna constituency m-bɔŋɔ, former minority leader. Yo constituency m-bɔŋɔ, ti ni booni so Gaŋdu maa, o constituency m-bɔŋɔ. No. N tiɛha a kana ti yuli lala palli ŋɔ maa, man gba first time like Tamale tiŋ puuni palli ni ku yɛn di ma, din daa di ma n daa zaŋla loori chaŋ ti kpalim kom ni nimaani n daa zaŋ m ma bi so gulisi lala noo ka di daa niŋ ma but ni di yɛn bɔhi shɛli kamani zaŋ chaŋ la Lawyer Haruna appeal ŋɔ maa, is it that a bi believe ka di nyɛla kaman o bi niŋdi li mi out of o niriba maa ni yina ti kɔri because binshɛɣu din nyɛ a tuma ka a ʒiya ni shee shɛba ti neegi a pɔi ka a naan yina ti yɛli ni a neei gom ni. O ni daŋ yina ti yɛli ni o neei gom ni ŋɔ maa di paai o puli ni yɛlimaŋli neebu m-bala bee di ku nyamiya Bɛ bo ka nara bee o ku niŋmi bɛ ni yɛli maa zuɣu ka o yina ni o ti a chɛ a niŋ binshɛɣu din ŋmani ka di ŋmani m mali zaɣa ni bala. Yaa ka nara bi. Naam. Politician ni tooi niŋ kam. Naam. Di chɛ a nini tiɣi ba. Okay. Amaa chɛ a nini tiɣi ba. A mi a gbaarim Dagbanli ŋɔ. A yi nya di bia bia. Yɛlli kam politician ni tooi niŋ. Di zuɣu yaa di chɛ ka a nini tiɣi ba, ya amaa chɛ ka a nini tiɣi ba. Di gbunni nyɛmiya, a ni yɛli shɛŋa din tooi nyɛ lala ka o bi mi ni di yɛn niŋ ka o dee ka tension maa na vuugi o zuɣu. Di mi n-tooi pa lala because MP shɛba beni ti wumdi ka bi constituency nim diri bi bi shahara ʒiɛla pam especially so a bɔri bɛ a je somebody like Lawyer Haruna a bɔra bɛ a je currently hali niriba above o constituency bi dirila o shahara viɛla. A bi kpahi ka o shahara viɛla maa daadam kam malila binshɛɣu ban ti laɣiri ni ti be luɣ shɛli polo and personally MP tuma nyɛmi ni development of the community but Naika ti niŋ o general assessment o ka development maa o ni mali binshɛɣu nyɛmi ka ninsalinima paɣiri o maa nyɛmi ni yɛn yɛli li shɛm ka a baŋ o sɔɔtirila niriba maa bee kaman o tiriba la liɣiri ka ba maŋ hali lala bini maa gba ka sawalli m-bala. Because lala liɣiri maa m bi tɛhi ni bɛ na mi ti so li ka o di li paai goli. Amaa o ni niŋ palli bee bini sɔŋ a ni doli li ni yuma. Ka ku tooi di a paai goli. So like hali n na bi nyari a ni yɛri shɛli. Ni yɛn kpe a yɛtɔɣa ŋɔ ni shɛm nyɛla ti doli yɛtɔɣili maa into details ka MP tuma n-nyɛ li. Ka MP tuma n-nyɛ developmental bimbɔnim maa. But assembly tuma n-nyɛ li. Binshɛli din che ka di ti pa za MP nim zuɣu talahi nyɛla they use it to promise us. Bɛ ni zaŋ li promise ya n-niŋ campaign. N-niŋ campaign. Ni bɛ ni sɔŋ karimba. You understand? MP ni mali binshɛɣu ni o niŋ zaŋ chaŋ o constituency development puuni nyɛla wula? MP kam zaaha bɛ tirila o common fund. You understand? And common fund shɛli bɛ mali tiri MP maa, it means that's laɣ shɛli o mali di yiko ni o yusi o constituency maa puuni m-bala. Lala common fund shɛli bɛ ni tiri MP nim maa, m mini a zaaha ti yɛn yɛli taba yɛlimaŋli, di ku tooi mali palli. You understand? Yeah. But yet, MP yɛla ni o kana ni a fɔŋ palli maa ni o mali li. Oh, ni a fɔŋ bumbɔnim ti niŋ bɔnim maa ni di zaaha ni din niŋ. Ka di nyɛla ka o tuma m-bala. Ka o tuma m-bala. Ti lan yuli li other way round, MP ni mali tuun shɛli ni o tooi tum zaŋ chaŋ developmental maa puuni nyɛla law bobo. A yi mali MP so a constituency ka o niŋ strong in lobbying, o tooi lobby hali nya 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 n constituency tiŋ ya ka za bi bɔri mɔɣili ka o lobby ka mɔɣili maa gbi. A gba ayi o, o yi lobby ka mɔɣili maa gbi, n lobby ka bi ka pala mali, n lobby maybe ka bi me community center tin ya. Bin pɛti pɛti maa sometimes bi gba zaa tooi mali bi gba zaa ha bi dahila liɣiri nima n niŋdi bin bi bihi shɛŋa ni irin common fund nim maa binyahari, especially irin so shikuru binyahari nim maa din nim maa bi tooi yusiri li. So before, okay, no, no. But a nyɛ main issue zaŋ chaŋ kama pala bi mali ka constituency maa yina n ti zaŋ bi kuŋ maa n ŋmɛ n-ti MP maa because MP maa zala bi zaani parliament, ŋuni n-nyɛ bi kukoli. You understand? To di zuɣu bɛ yi kuhi yomyom di tu ni a wum, a yi wum di tu ni a gba kuhi ka di paagi luɣ shɛli bɛ ni bɔri ni kumsi maa paai maa. Lala kuhigu maa shɛli ka Lɔya Haruna Idrisu kuhi maa, a yi wum o yɛlimi ni o demandirila answers from Road Minister. N tiɛha man nini ni neei politics, this is the first time ka n nya ka Northern MP ka o yiɣisi parliament n yɛri yɛltɔɣa ka di nyɛla o yɛrimi about o constituency bɛ ni bɔri binshɛɣu ka n nya li live on TV. Maybe di tabi beni pam but ni tooi zooi ka n yɛri shɛli nyɛmi ti vote ba nahi ka bi chaŋ ti ti yɛn wum bi yee di pa majority mini minority n debatiri about national issue bee binshɛɣu din bi din ka anything to do with even north bee binshɛɣu din bi din ka anything to benefit la average Ghanaian maa, maybe binshɛɣu ka bɛ yaa ku yɛn niŋ bɛ politics puuni bee ka a nya o dinni ka o ku siɣi zaya bimbo they say n kootiri bin kara, but it's hardly ka a nya ka MP yiɣisiya ti ni yɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa n constituency ti bɔrila ŋ-ŋɔ ka ŋ-ŋɔ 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 ka a ku nya live on TV, though m bi doli bɛ sittings, maybe m bi mi bɛ ni doli so shɛli niŋdi li. But ti daa yi malila problem laa maa, ti pii maa ni o represent ti mi, but bɛ yi represent ti mi in national cake shɛŋa bɛ ni ti ni kaman maybe bɛ yɛn paasi E-levy din ni ka yɛn nyɛ o ka o beni, E-levy maa mi general issue m-bala though ti bi yɛn yooi ka soli but it's hardly ka a nya ka MP chaŋ nti zaŋ o constituency yɛla bɔbi o tab bee m-bɔbi gomnanti parliament, o ku chaŋ o yɛn leela majority caucus mini minority caucus ka bɛ kpalim gbaari binshɛŋa shee elections time ti paai, din che ka bɛ kana ti promisiri binyɛra maa shee elections time ti paai ka bɛ naan lahi kana ti yɛri ya yɛltɔɣa pali shɛŋa yi ni bi mi bee kaman ka bɛ zaŋ laɣiri na nti ku lahi yɔhim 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 niriba ka lahi chaŋ nti fold bɛ arms ʒiya. So din ka n diɛya yi this thing o niŋdi li mi out of bɛ ni ti o pressure maa bee o shiri yɛn niŋ mi? Dimbɔŋɔ ti ni yuundi li shɛm bee man ni yuundi li shɛm since o ni yiɣisi parliament n yɛlli boldly maa ni o bɔrila answers from road minister. This tells you that niŋdi shɛŋa pun niŋ underground. A mi yaa ni saa ni yɛri shɛli ŋɔ, di wuhiri ni niŋsim shɛŋa pun niŋ underground. So o ti demandiri access from road minister. Access maa. Cause yaa man chaŋ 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 mi ti je. Di zuɣu pumpɔŋɔ yaa di yi yim na ti yɛli ka zaa wum. Di pa shɛli lala kpanjɛi maa dini yɛn mali o mini o constituency nim maa bukaata. Okay, it's not about only Kolimahu mini Victim Rose maa. I n tɛhi ka kpaɣayili gba bela Lɔya Haruna constituency ni. Ka ka kpaɣayili ko mali lala problem maa but di ŋmani di zooya ka di nyɛ Tamale zaa from ka kpaɣayili zaŋ chaŋ Jɔnshɛɣu zaŋ siɣi maa. Nimaani ka lala problem maa be every year, water crisis, and n gba bela constituency maa ni bee n bela ka kpaɣili, and din niŋ lahaʒibisi bee din mali so yi yɛlli, din mali bɔhigu pam, n bi mi di ti beni ka bi tum di zuɣu ni chaŋ ka kpaɣili hali n na ʒin nyɛ kom ni yi pipe ni ka di ku ʒiya, pipe water n bɔŋɔ, ka di yi ka kpaɣili tingbani ni naɣila mɔɣili kom saa yi ti mira ka bi mini yi mini di shɛɣu yi gbaai ka di ʒɛ mɔɣili kom. So a yi kana ti yuli ka kpaɣili ko ka the business of motor king zaŋ kom ʒiri gindi kɔhira ni bi mɔŋbo ka di mali yaa, even as general water crisis be Tamale, di ti niŋ ka wuuni du, but o constituency ŋɔ maa, like di part shɛŋa zuɣu, but di ŋmanila water crisis zoola o constituency gari constituency kam. N niŋdi gafara Dagbaŋ nima bee Tamale kuma, ti niŋdila mistake shɛli: we always politicize everything. Binshɛɣu kam ti politicize it. Let me tell you, Old Stadium a mini overhead tank shɛŋa be nimaani. A nyɛli some governors tank nim ŋɔ ka di ku tam tamya. Years ago, laa tank nim maa din daa n feediri Tamale maa mi, development maa daa di bi yɛligi maa, din daa feediri Tamale kom, you understand? Ka din bɔŋɔ maa ka Tamale yɛligi pam. Last 2 years n daa nyɛ ka this current president, this current government, ka bi kana Old Stadium ti ka ti sɔb ni bi expand limi, so ka di daa diri part of the stadium maa bin daa yɛli shɛm. You understand? Fine. N bi baŋ a mi politicians maa bi tɛhirimi zaŋda bee tinim ni zaŋ ti maŋ zaŋ jɛliba politically maa, o na bi niŋ ka n bɔŋɔ zabiri o zuɣu ni o na niŋ MP bi puushi ka n bɔŋɔ zaya ni MP a no puushira ti ti yɛn nya ti zaha wahala maa di kpaŋsiya. You understand? Chɛ ka n zaŋ a labisi zab zuɣu polo. Zab zuɣu bi malila the same overhead tank shɛŋa din ku zaya ŋɔ maa. La overhead tank nim maa, a mi ko shɛli din kpɛri dinni, borehole nim ka bi gbi ka di feederili, ka bi treatirili, ka di feediri bi pipe nima, ka bi mali pompi kom zab zuɣu, nice and better water. I don't know bi baŋ saha shɛli bin niŋli. Are they forgetting? Is it that bi kuli ku tooi ku gbaagi kama from Tamale Central ka bi gbaagi, okay, fine, tank shɛli din do Education Reach la di feedim Tamale Central and then Sagnarigu and Tamale North a gbaai o ka bi lee kpuɣi lala tanki ŋɔ maa n zaŋli chaŋ n ti mount li kpɛha ka force n digi. To the water level. You understand? Because individual bi tooi gbiri nyɛri water table maa bɛ ban naan tooi nyɛ. Bi tooi nyɛli ku gbimiyali ka di feederili ka i treatirili n spreadiri kom maa tiri wundaba maa. Ba bi bi tɛhirila di ku zamiya ka di ŋmanila ti zaaha ʒi bi guli ni dalim kom maa kana ti paagi kpɛha. Shɛba daa ti yɛliya ni bi yɛn kpuɣila kom maa, ni bi yɛn labimi ti kpuɣili Yaape polo zaŋ kana Bondali. Ni ka di ni din sani mi lan bala. Bondali. Ka Bondali gba, like I ka ti yuli politicians ni niŋdi binyɛra shɛm, without any questioning, looking at the capital of Dagbon, Yendi water project, look at how bin daa hype li for political reasons. Di na ʒi n tiɛha Dagbaŋ water project bee bin na ʒini di nyɛ hype la because of din daa nyɛ capital of Dagbaŋ, ka n dan yaa ni amaŋmaŋ be di sod cutting bee ka o be di. Di saawara ni ka bi promise o ni bi niŋ li shɛm. We are thinking with such a person nuu yi kpe bini ni, di yɛn niŋmi. Hali ni zuŋɔ bi kaatila salt, bɛ shiri kaati bini salt hali ka di ti nyɛ a year of or two. Yendi Water Project, ti bi lan wum di damda. Ka year or two yɛtɔɣa n-nyɛ li. Bɛ bi ti ti na zuɣu maa jilima. Politicians, let's put politics aside. We are speaking reality. You understand? Ti na zuɣu maa bɛ bi ti li jilima. Naa Gbewaa yaa yaɣiya ni a kana ti yɛl o ni biɛɣu ni a san kɔrigi o kpaŋ. Ka ti bi kɔrigi o. Ka ti bi kɔrigi o. Naa Gbewaa yaa yaɣiya ni a kana ti ʒini o tooni n-ŋma o ʒiri. Bee na ka ti ʒini o tooni n-yɔhim o. Bɛ shiri yɛli ni Yendi n-nyɛ Dagbaŋ capital, ka Yendi feesiri kom problems. Yendi feesirila kom problem. Even though n yɛli eh, zab zuɣu eh, kom yɛltɔɣa, it doesn't mean that bɛ gba zaa niŋla okay. But they are somehow okay because several times man ni chaŋ zab zuɣu, n chaŋla eh, filling station shɛli be zab zuɣu ka eh, n nya ka bɛ pipe n ku yoogi ka kom kanna. Why not Yendi? Tamale ŋɔ maa, Tamale gba zaa ti ni ku ʒiya ŋɔ bɛ ni ku yɛli ni ti malila kom maa. It's not true. It's not only Yendi. You see, there are some capitals in the north here, like Bimbila. Bimbila. There are some capitals like I calculate the general north here, our MPs, they don't value giving them water. Atukunya like Konoson Kane, but bɛ chami ka light chaŋ ti pa binshɛɣu zuɣu a ti ku nya ŋun yɛn chaŋ bɛ yɛn chaŋ ti ŋmɛ like n-ŋma ʒiri though di gba viɛla n-niŋ chips compound bee ka bɛ chaŋ like school maa pun beni bee ka bɛ chaŋ ti nya one block o naai ba m-ma. So ka yɛn yɛla ya? Ka kom din yɛn taɣi nyɛvili ka chaŋ ashibiti din yɛn taɣi nyɛvili ka chaŋ shikuriti. You understand? Ti malila Northern Caucus in Parliament. Okay. Out of Northern Caucus maa, ti malila parliamentarians from Dagbon. Yeah. Ayabo. Lala parliamentarians ŋɔ maa zaa, why not ka yinim ban nyɛ Dagbaŋ parliamentarians ŋɔ ka yi ku tooi kuli ʒini yim n-gbaai kaman ehe tinim tinim nyɛ Dagbaŋ maa, Dagbaŋ zuɣu ka ti kana maa, so therefore Dagbaŋ problems nyɛla ŋ-ŋɔ ti pushi ma together ka kpe solve, ti pushi ma ka kpe solve, ti pushi ma ka kpe solve. No, bɛ ka lala. They are just there that bɛ malila bimbo caucus, bimbo caucus, bimbo and lala bɛ caucus, they don't think of us. N yɛtɔɣa maa noo ka a yɛri maa. N yɛtɔɣa maa noo ka a yɛri maa. Ka n teeri a yaa nyɛla new to this channel, ti ka a subscribe ka dihi bell anytime ka ti dropiri awesome contents. A nyɛla ŋun yɛn join the conversation maa ka di nyɛla nyini yɛn nyɛ ŋun yɛn tuui yuli li. Pumpɔŋɔ saha maa dii kani n ku bɔri ni ti boli yɛtɔɣa shɛli zaŋ kpa lala issue ŋɔ maa polo aside o present lala bills ŋɔ maa parliament ka demand answers maa. If it were you bee o demand answers, answers yi bi kana bee din kana wula n-tu ni o niŋ? Parliament chanimi ni zalisi. You understand? So parliament ni chani ni zalisi maa, maa mi o ni demandiri answers from minister shɛba maa, I don't know whether bɛ nyɛla parliamentarians gba bee I don't know. Ban na yɛn kala parliament na n-ti present bɛ noli ni yɛltɔɣa. You understand? Bee maybe information minister bee communication minister ka bɛ booni o maa, o na yɛn zani la presidency n-yɛli li bahi na. Bɛ ni na gbaai li n-ti zani shɛm tariga. To bini tooi yɛlli eh ka ti kpuɣi ni bi yɛliya ni zaŋ chaŋ eh tin be eh banda cheena goli ni ŋɔ ni zaŋ chaŋ kpin ni bee kpin bila ni ti pala maa ni mali ka ti eh ti demonstration maa di gbaaya di gbaaya di gbaaya wuu ka ti ʒiya ka di ti paagi n ti saagari n ti paai ti saa shee ti yaa lan yina. A nya ni ma ni. So ti ni ni yina ŋɔ MP ŋɔ let me tell you sometimes bi shɛrila taba. Okay. Sometimes bi shɛri I didn't say lala n nyɛli but luɣu shɛli polo lala n yɛn nyɛli. Lala MP so ban attackiri ŋɔ. Okay. O party ka power. A understand o. So hali bi shɛba gba lala MP nim maa shɛba zaŋdila lala binyahara n tiri niriba excuse nima. O bi pushira ni ba ni ma ka duu nya ŋuna. O bi pushi. O bi pushi because di dii bi affect pam n tooi nyɛri because development maa apart from nyin ni nyɛ MP maa presidency maa ni daa kana ti constituency maa ni o ti niŋ ti campaign o daa tim ni o niŋli ti ti whether di nyɛla NDC parliamentarian bee bini so I pushi then hali ka ti nyɛrili gba ka so ma ka duu ka o constituency. Kama lawyer Haruna dini ŋɔ maa la gesiya o ku tooi yɛli ti ma ka duu. He can't tell us Makadu because di yuli maa NDC kala power na kana n-chaŋ pɔi ka NPP naan kana. So he can't even talk about Makadu yɛltɔɣa. And even hali ka Makadu, there's this MP in Ghana ka ŋuni na kpaŋ o maŋa ban ti o common fund, Ablakwa. Bɔkɔno? I mean, no, like from records, o constituency, o ni work shɛli, o na work nyaŋ MP kam ŋun be duu maa ni, even with o common fund. So o mi gba Makadu. Ayɛbo. O mi gba Makadu ka o tum nyaŋ ban ma nim be duri. Di zuɣu the story of Makadu bee bimbɔbimbɔ maa, this time n tiɛha yɛn ti be o ka ti zaya ti bee lan deei li. Ti kula ŋɔ. Now, we are just wrapping up. A message bee a yɛn yɛli lala residents ŋɔ maa shɛm, what action should they take next in case ka lala bini maa bi niŋ? Bɛ paai suɣilo ka vooti ka nya o yɛn chaŋ shɛm bee bɛ ni ku za shɛm maa gba yɛn No, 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 no. Ka pahi suɣilo ka vooti yɛtɔɣa n-nyɛli. Bɛ ni zaŋ yɛtɔɣili ŋɔ maa zaŋ sɔŋ o maa ka o yɛli ni o demandirila answers from road minister. Road minister ni yina ti ti answers maa, wula ka answers maa yɛn chaŋ? Di ni yɛn wuhiri bi next step. You understand? Din dee niŋ ka yi pa dihi tabili ya, o pumpɔŋɔ ti MP maa puushiya. O yɛlli hali o yɛlli parliament ka bi yina ti yɛli ŋɔ ka ti ti date ŋɔ ka date maa paai di bi niŋ then it means pumpɔŋɔ di pa tu ni ti liri DC. Okay. Bee ka ti liri regional minister. Okay. Ka liri ka lan labi liri MP maa pahi. Ka chaŋ ti bɔhi o bee n-liri ba domin soojanima. N lirigu maa nyɛla wula? Demonstration. 30 minutes zuɣu ni ka ti ku n issue maa we are just looking at maybe any issue din lan kpɛna concerning this biɛhigu shɛli ti ni ku be ŋɔ maa the same issue ŋɔ maa ti ni doli ti nya din yɛn naai shɛm. A nyɛla ŋun bɔri ni nyɛ YouTube channel n ni teera yaa subscribe maa ka dihi bell ka tooi nya notifications and kpaŋ maŋ ka a drop comment so that ti gba zaa ti ni nya hankali shɛli bee bahigu shɛli a ni mala ni a zaŋ pahi ti video ŋɔ maa puuni ka n teera a mini Yusuf Abuturi zuɣu producer zaŋ ti kamani our program ŋɔ maa ti ni ʒi n-kpe n-solve la issue ŋɔ maa dama Abdulbasir Kwekwe Akolana as always kamani pun yɛla shɛm ka ti yɛn zani kpe ŋɔ ka chɛ pa. Peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim ti heaven. Kaman how? Wula ki nya vinya adan ka ye tum la 247.